Itong games na to, kuha na. Bato, ito yung bato, ulo. Oh, bato. Tapos bato-bato. Dito. Ganyan yung forma. Ganyan, bato. Bato-bato. Bato. Bato-bato. Batuta. Pag sinabi kong batuta, dito kayo. Tapos kung ang kamay nyo bato, out, mali kayo. Or pag sinabi kong bato, tapos bato-bato yung kamay nyo, mali na kayo. No? O, sige. Sige. Trial mo na ha. Dalawang trial, tatlo. Bato. Batuta. Bato-bato. Batuta. Bato. Oh, dagdagan natin. Kasi alam niyo ang gagawin niyo eh. With Simon Says, pag sinabi kong with Simon Says, susundin niyo sinasabi. Sabihin with Simon Says, bato. Pag walang with Simon Says, huwag kayong gagalaw, no? Sabihin ko, halimbawa, with Simon Says, bato. With Simon Says, bato-bato. Tapos sabihin ko, batuta. Wala mang with Simon Says. So, ganun pa rin yung kamay nyo, no? Ibig sabihin, pag walang with Simon Says, huwag kayong gagalaw. Kaya, pakinggan nyo, pag may with Simon Says, at sinabi ko, yun ang gagawin nyo. Okay? Okay? Alright! Alright! Ibig sabihin, excited tayo lahat, no? Okay, ito with Simon Says na to kasi alam nyo na lahat eh. Di kayo malito eh. So, lagyan natin yung with Simon Says para malito kayo. Okay, with Simon Says, bato. With Simon Says, bato-bato. With Simon Says, batuta. Bato. Oh, yan na yung mga mali na yan kasi kailangan with Simon Says, gumalaw kayo eh, no? Sige, ready? Bato. Oh, wala pa galing with Simon Says. Pero na kayo na yan. Ha? Ikaw? Wala ka na, halika na. Ikaw, Col, wala ka na, Col. Gumalaw ka. Stop. Orong kayo. Sige ha, tingnan nyo ha. Tingnan ko. Okay, with Simon Says, bato. With Simon, sige, galaw ka, unsam ka. With Simon Says, bato. With Simon, ano yan, batuta yan ha? Nagkamali ka? Sige. Orong kayo, konti. With Simon Says, bato. With Simon Says, bato. With Simon Says, bato. With Simon Says, batuta. Bato. Sige, ulit kayo, konti. Sige. With Simon Says, bato. With Simon Says, batuta. Sige, batuta man to. Sige. With Simon Says, bato. With Simon Says, batuta. Bato. With Simon Says, batuta. With Simon Says, bato. Bato, sinabi ko. Ay, nagbaka na gusto. Anak ka. Sige, orong kayo. Sige ha. With Simon Says, bato. Sige, pagbigyan natin.
Pag pangalawa na yan, wala na yan, ha? Sige. With Simon says bato. Bato, bato. Sige, sige. With Simon says bato. Bato, bato. Batuta. Sige, sige. Pila na lang kayo. 1, 5 na lang. Sige. Sige, kunti ha. With Simon says bato. With Simon says batuta. Batuta. Bato. Bato, bato. With Simon says bato, bato. Ano, may mali sila? Sige, sige, sige. Sige kayo. With Simon says bato. With Simon says bato, bato. Batuta. Batuta. With Simon says batuta. With Simon says bato, bato. Bato. Okay, wala bang with Simon says? Tatlo lang kayo. Hindi, tatlo kayo. Sige. Sige. With Simon says bato. Bato, bato. Batuta. With Simon says batuta. Bato. Batuta. Bato, bato. With Simon says bato, bato. Bato. Batuta. Magaling. Sige. Sige, sige. Bilisan natin konti, no? With Simon says bato, bato. Bato, bato. Batuta. Bato. With Simon says bato, bato. Bato. With Simon says bato, bato. With Simon says bato. Bato gani, ikaw yung may mali kasi... Ha? Hindi, dalawa kayo, dalawa. Depende sa inyo eh. Sige, ito na kayo. Sige, picture na lang, picture. Dito tayo dito. Ito yung, dahil kayo nanalo. Ito. 250. Picture tayo, picture.